Si, en bèrdat, anto nos ke pone un toke di hopi seriedat riba e aspekto aki. Ta p'esei nos ta dura asina tantu tempu pa duna Minister Presidente enkargá ku asuntunan di deporte pa solushoná e problema ku a bin ta bati nos komunidat ya pa algun luna kaba. Nos ta parti di un proseso polítiko, nos tin un responsabilidat yamá na nòmber di komunidat pa nos asumí nos responsabilidat. Basá riba esei, nos a duna minister e oportunidat despues di tin un reunion di Komishon Sentral pa el a bin splika e detayesnan di e problema ku n'e momentunan ei te no por a wòrdu solushoná. Nos a bai di akuerdo basá riba e loke nos a firma di akuerdo di gobernashon ku ta bini un instituto nobo. Anto e instituto ei nunka, nunka no por tabata ta un instituto ku lo lanta ku un problema, anto e problema ei lo bai terminá evitando ku e hóbennan ku n'e momentunan aki no ta hañando oportunidat pa desplegá aktividatnan físiko ku nos leinan di enseñansa obligatorio ta un obligashon, anto nos no por a yega na ningun otro konklushon den e kaso aki ku Minister Presidente enkargá ku asuntu di deporte ta e promé yamá i responsabel pa kumpli ku nos leinan vigente. Nos a manda e karta ei pa Minister Presidente pa en todo kaso e por kontestá nos e pregunta ta ki dia ta solushoná e problema ku tin den momentunan aki kaminda kaminda ta garantisá ku e instalashonnan kaminda nos hendenan a bin ta desplegá nan aktividatnan deportivo ku esaki lo por tuma lugá anto atendé ku e problema di e disputa ku tin di fondonan konforme nos sistema fiskal hurídiko ku semper nos a bin ta atendé kuné. Ke men di, na mi pareser, e asuntu aki mester a wòrdu atendé masha dia i ta p'esei nos a hasi lo korekto na e momentunan aki, asumiendo nos responsabilidat komo miembro di Parlamento pa pidi gobièrnu lesa akinan e minister enkargá ku asuntunan di deporte pa e klarifiká e situashon aki mas lie posibel pa nos.